إليك يا رب. طوبى للأم التي ولدتك وأرضعتك. بل طوبى للذين يسمعون كلام الله ويطيعونه. علمنا كيف نصلي، كما علم يوحنا تلاميذه. متى صليتم قولوا: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا خطايانا كما نغفر لمن يذنب إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير. في الكتاب المقدس يعلن الله أن المسيا سيأتي ليكون مخلص هذا العالم. وحياة يسوع تقدم لنا الدلائل على أنه كان حقا من تحدث عنه الأنبياء، فإشعياء تنبأ بأن العذراء ستحبل وستلد ابنا. وبعد قرون كانت ولادة يسوع تحقيقا لهذه النبوة. أعلن الكتاب المقدس أيضا أن القدوس المولود من العذراء سيدعى ابن الله، وهكذا كان يسوع ابنا لله، ليس من منظور جسدي طبيعي، بل من ناحية روحية. ونحن نرى هذا واضحا في الكيفية التي عاش بها يسوع حياته، إذ شفى المرضى وغفر خطاياهم وردهم إلى الله، واعدا إياهم بنصيب في ملكوت السماوات، ثم قدم نفسه ذبيحة للتكفير عن خطاياهم، وقام ثانية قاهرا الموت. قال يسوع عن حياته: "ليس أحد يأخذها مني، بل أنا أضعها من ذاتي." لم تتمم حياة يسوع نبوات الأنبياء فقط، لكنها أكدت أيضا حق كلمة الله المقدسة. فقد قال الأنبياء قبلا: "إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات." ويسوع نفسه قال: "السماء والأرض تزولان، لكن كلامي لا يزول." جاء يسوع ليمنحنا ملء الحياة، لكن الإنسان عصى الله في جنة عدن، مختارا أن يحيا كما يريد، وبهذا انفصل الإنسان عن خالقه. يعلن لنا الكتاب المقدس أننا جميعا أخطأنا، ويعلن أن عقاب الخطية هو الموت، أي موتا روحيا بابتعاد أبدي عن الله. لكن كما قدم الله لإبراهيم ذبيحة كبش عوضا عن ابنه، هكذا أرسل الله يسوع المسيح ليموت بدلا عنا. وهكذا أصلحت حياة يسوع وموته وقيامته العلاقة بين الله ومن يؤمنون به. وأولئك من يتبعون يسوع لا ينالون فقط غفران الخطايا، لكنهم قد نجوا أيضا من دينونة الله الأبدية، ضامنين لهم مكانا في الفردوس مع الله إلى الأبد. يقدم لك يسوع اليوم حياة جديدة وخلاصا من سلطان الخطية، وهذا لا يعني اتباع دين جديد، لكنه إيمان بعمل يسوع الذي قال: "ها أنا واقف على الباب وأقرع، إن سمع أحد صوتي وفتح الباب أدخل إليه." وهذا يعني أيضا اللجوء إلى الله، واثقا أن يسوع سيدخل حياتك غافرا خطاياك ومغيرا إياك إلى الإنسان الذي يريده. ولا يكفيك أن توافق فقط على ما تسمع الآن أو أن تختبر شعورا عاطفيا. فنحن نقبل نعمة يسوع بالإيمان تعبيرا عن إرادتنا هذه. وحين تكون على استعداد لاتباع يسوع المسيح، فيمكنك عندها أن تخاطبه شخصيا من خلال صلاة بسيطة. قد ترغب الآن بأن تسلم حياتك لله. إن رغبت بهذا، فيمكنك أن تصلي هذه الصلاة بصمت في قلبك. أيها الرب يسوع، أنا أحتاج إليك. أشكرك لأنك مت على الصليب لأجل خطاياي. أعترف الآن بخطاياي وأتوب عنها. أنا أفتح الآن باب قلبي وأقبلك مخلصا وربا. أشكرك لأنك غفرت لي خطاياي ومنحتني حياة أبدية. اجعلني ذلك الإنسان الذي تريدني أن أكونه. بينما أصبح واحدا من أتباعك. آمين. قال يسوع عمن يؤمنون به: خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها فتتبعني. لتختبر حياة البركة التي وعدك بها يسوع، عليك أن تتحدث إليه في كل يوم بالصلاة، وأن تقرأ كلمته. أخبر عما صنعه في حياتك، والتق بآخرين ممن أحبوه وتبعوه. وتذكر وعده الرائع: دفع إلي كل سلطان في السماء وعلى الأرض، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. Sa kalougata na kete ko ni a sucu mai kina kei na sucu ko ni a sucuma. Era sa kalougata cake na rogoca na vosa ni Kalou ka muria. Turaga, vakavulici keitou me keitou masu, me vaka na nona vakavulici iratou na nona tisaipeli ko Joni. Ni dou sa masu, dou kaya: Tamai keimami, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena veisiga na kakana e rauti keimami. Ni kakua ni cudruvi keimami ena vuku ni neimami ivalavala ca, ni keimami sa sega ni cudruvi ira era sa ivalavala ca vei keimami. Ka mo ni kakua ni kauti keimami ki na vere. Era sa tukuna oti na parofita ni iVola Tabu ni na tala mai na Kalou na Mesaia me mai vakabulai ira na ivalavala ca ka vakalesui ira vua. E vakaraitaki matata ena bula nei Jisu ni sa i koya dina na Mesaia oqo, ka yalataka na Kalou me tala mai vuravura. E a vola ko Aisea na parofita: Ena kunekune e dua na goneyalewa ka na vakasucuma e dua na gonetagane. E a mani yaco. Na Kalou ena nona kaukauwa e vakavuna oqo, ni a kunekune ko Meri ni se goneyalewa tiko, ka qai vakasucumi Jisu. Me vaka sa volai oti tu ena iVola Tabu, na veivakurabuitaki ni nona sucu sa vakatakilakila ni Kalou ni sa Mesaia na gone oqo, o koya sa vakatoka na Kalou me luvena. Ni ra raici Jisu na tamata, era sa raica na kaukauwa kei na itovo ni Kalou. E vakabulai ira na tauvimate ka vosota na nodra ivalavala ca, ka yalataka vei ira ni na dua na nodra tikina ena nona matanitu. E solia ko Jisu na nona bula me vosota na ka rarawa ena vukudra na tamata kece ga. Na nona bula tale mai sa ivakaraitaki ni sa kaukauwa cake mai veimate. E kaya ko Jisu na Mesaia: E tu vei au na kaukauwa meu solia na noqu bula kei na kaukauwa meu taura lesu tale. Na nona bula e vaka ga era a vola na parofita me baleta na Mesaia. Na bula i Jisu sa vakadeitaka ni dina na vosa ni Kalou ka sega ni veisau. E dina, o Jisu na vosa ni Kalou. E vakaraitaki koya na Kalou vei ira na lewe i vuravura mai na bula i Jisu. E kaya ko Jisu na Mesaia: Ena takali ko lomalagi kei vuravura, ia na noqu vosa ena sega ni takali. Ena ivakatekivu, sa bulia na tagane kei na yalewa na Kalou me rawa ni rau bula marau voli e matana. Ia e rau qai vakatitiqataka na Kalou ka talaidredre ki na nona ivakaro. Na ivakarau vakamadua oqo e kauti rau tani mai vua na Kalou. E volai tu ena iVola Tabu, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, ka sa kena isau ni valavala ca na mate. O ira era sa ivalavala ca sa sega ni rawa ni ra bula veiwekani vata kei na Kalou. Me vaka na nona vakarautaka e dua na sipi na Kalou me mate ka me bula na luvei Eparama, sa talai Jisu vakakina na Kalou me mate ena vukudra na kau i Atama. Sa vakayacora oqo me rawa kina vei ira sa vakabauta na Turaga ko Jisu me ra lesu vua na Kalou. E kaya o Pita, ni o Jisu sa i koya ka ra tukuna kece na parofita, ka kaya ni na bokoca na Kalou na nodra ivalavala ca kece na tamata era sa vakabauti koya. O koya oqo era sa sega kina ni cudruvi ko ira sa muri Jisu, ka ra na bula tawamudu kei na Kalou. Ni sa bula tale mai na mate ko Jisu, e kaya vei ira na muri koya, ena vunautaki na yacaqu ni sa bokoca na Kalou na ivalavala ca ni tamata kece ga, ka ciqomi ira kece era veivutuni ka lesu vua. E a kaya tale ga ko Jisu, ni na tala mai na Yalo Tabu ni Kalou me na tiko vata kei ira era muri koya, ka me tuberi ira ki na ka e dina, ka vakaukauwataki ira me ra bula ena sala vakalou. Ni sa veivutuni na yalewa ivalavala ca sa vakatekivu me muri Jisu, sa kaya vua ko Jisu, sa bokoci na nomu ivalavala ca, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. E tukuna ko Jisu, ni ra sa lomana dina na Kalou na tamata, oqo sa ivakaraitaki ni sa vosota na Kalou na nodra ivalavala ca. O Jisu na Mesaia e kacivi ira na tamata me ra muri koya. Ni sa veivutuni na tamata ivalavala ca ka vakoti vata kei Jisu ka sa kerea me vakabulai, a sa kaya ko Jisu, edaidai ga daru na tiko vata mai Parataisi. O ira era sa vakatulewa me ra muri Jisu, me ra sa tekivutaka na nodra veiwekani kei koya ena nodra vakayagataka na veivosa me vaka oqo. Tamaqu, na Kalou yalododonu, vinaka vakalevu na nomuni lomani au. Au vakadinadinataka niu sa cala e matamuni ena noqu beca na nomuni vakaro. Vinaka vakalevu na nomuni talai Jisu me mai mate ena kauveilatai ena vukuqu, kei na nona tucake tale mai na mate. Vinaka vakalevu ni sa mai colata o koya na itotogi ni veika ca au cakava. Au gadreva meu tauri Jisu me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Vinaka vakalevu na nomuni sa bokoca na noqu ivalavala ca, kei na nomuni sa dolava rawa na sala meu lesu yani ka tiko kei kemuni ka tawamudu. Au kerea mo ni solia vei au na nomuni Yalo Tabu, ka me vakaraitaka vei au na sala. Me na solia tale ga vei au na kaukauwa meu na lomani kemuni, ka bulataka na bula ko ni vinakata. Me vakalagilagi tiko ga na yacamuni Tamaqu, ena veivanua kece ga. Emeni. E tukuna ko Jisu baleti ira era muri koya, o ira sa noqu, era sa rogoca na domoqu. Au sa kilai ira, ka ra sa muri au. Era sota vata ena veisiga o ira na muri Jisu kei ira tale eso ka ra lomani koya, ra masu vua, vulica na nona vosa ena iVola Tabu, ra gadreva me ra muria na nona ivalavala ka tukuni koya tale ga vei ira na tamata. E tuberi ira o Jisu ka vakaukauwataki ira ena kaukauwa ni Yalo Tabu ka bula tiko e lomadra. Era sega ni guilecava na vosa i Jisu ena nona sa kau cake ki na nona idabedabe vakaturaga mai lomalagi. Sa solia mai vei au na Kalou na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Dou vakabauta na ka oqo. Au sa tiko vata ga kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura.